El intenso frío de la noche ya no atenazaba tu confianza, y hace tiempo que ignoras el dolor de tus piernas dobladas bajo un cuerpo que compartes, pero que ya no te sabe tuyo. Tu visión se esfumó al bajar los párpados, y hasta hace poco solo sentías el peso del rocío sobre tu piel, el sonido del ulular del viento entre las hojas de los pinos y el gusto de tu saliva retenida por una respiración apenas perceptible. Conoces la posición y la extensión exactas de tu kataña, cruzada al obi, y el estado del ánima que anida en ella. Su espíritu forma parte del tuyo, y ambos os alimentáis de la paz interna que precede al amanecer. Ahora tu conciencia se expande. Sientes cómo la montaña te acuna, cómo el viento asciende desde el valle, cómo la madre tierra renueva su energía y se prepara para volcarla en el mundo. Eres consciente de que los límites de tu ser no están reducidos a tu piel y te sientes uno con el todo y el todo te acoge como uno. Y en ese preciso instante de plena comunión, el sol naciente llega a tu rostro y a tu pecho y se une con la energía que asciende por la hierba donde te asientas. Gracias a tu presencia, el cielo se une a la tierra y eres testigo y depositario de esa divina conexión. Los budas y los kamis lloran a tu alrededor sobre el bosque y tú abres los ojos a tiempo de ver cómo la bruma desciende hacia el río distante para dejar sitio a la luz del nuevo día, al que recibes con una inclinación respetuosa de cabeza.